batuk malah jajan es. Tahu lagi batuk malah jajan es. Gimana sih Bu jajannya? Ya tambah batuk dong Bu. Gimana sih si ibu malah asik lagi diminum esnya. Ada juga tadi jajan es jeruk. Es jeruk tuh di tukang es kelapa di situ. Berapa? 3.000. Itu berapa? 2.000. Ada beli 3.000. Beli 3.000. Banyak. Beli es jeruk. Es jeruk seger. Kata adek katanya gitu, es jeruk segar katanya. Gitu tuh kan batuk kan? Udah tahu batuk malah beli es. Untung besoknya libur. Coba kalau besoknya sekolah. Nggak tahu sekolah lagi nggak tahu enggak batuk gitu. Dasar bocil. Lewat sini banyak apa? Banyak kutu. Banyak kutu katanya teman-teman ini. Banyak ini apa? Bunga yang berguguran dari pohon ini. Nggak tahu pohon apa namanya. Banyak tuh yang jatuh bunganya. Udah musim panas. Musim dingin, mau musim hujan. Mau musim hujan harusnya, karena kan udah mulai hujan-hujan kan, harusnya udah musim hujan begitu Bu ya. Ini malah keasikan aja minum es. Coba gimana ini. Wah, gimana ini kita turunnya, bisa nggak ambu turunnya? 1, 2, 3. Bisa turunnya. Udah di jalan. Udah dulu aja ya, takut ada mobil, takut ada motor. Makin ke sana tuh kan ada motor kan. Udah, dadah dulu, dadah semua.